What? Pensé que no estaba grabando. Perdón por... Es que en la aplicación te dice 3, 2, 1 y ya empieza a grabar. Pero ahorita no me avisó, es lo malo. Pero ahorita vamos a empezar en un nuevo video. Vamos a Free Fire y vamos a probar la fogata que me salió. Ya probé también el mapa de tesoro, también como el de el radar, que es como el dron, pero te va a seguir más a ti. Y el mapa te hizo no sé, un coso. Pero vamos a ver dónde cae. Vamos a caer así. Aquí va a estar mucha gente. Vamos a irnos a otra parte muy lejana. Ya por aquí. Bueno, vamos con la fogata. No la he probado. No tenía una. Y dije, no, a lo mejor la pruebo, pero cuando estoy grabando, ¿para qué? Para subirlo al canal y poder tener más contenido. Que no sabía que subir. Al lado ahí se ve la fogata. Vamos a agarrar armas y botellín. Bueno, ya me voy a ir de aquí a una parte más lejana, por ejemplo, para la zona. Me voy a ir de aquí porque por aquí va a venir gente y todo. Y quiero durar lo suficiente para qué, para qué, para la fogata. Por eso lo damos un ratito más y si muero pues será otra partida. Lo damos un ratito. Y ya volví otra vez, pero ya está a punto de cargarse, de hecho. Va a causar 2 kills con el franco headshot. Pau. Bueno, si me oyen la voz mala es porque tengo, de hecho, la voz mala. Y por eso me voy a decir la voz rara. De hecho, a veces grabo por la meta voz, pero esta vez no la quiero grabar 2 veces porque solo tengo una oportunidad. Ya se apunta a cargarse, de hecho. Pero se carga, pero ya se cargó. Bueno, ya se cargó la de esta. Vamos a agarrar más cosas de aquí. Voy a agarrar esto. Bueno, vamos a la zona de Monterrey. Otras de esas cosas. Otra mejor. Si no me equivoco, allá arriba ver una por el de este. Y si no está, ya la han agarrado. Yo te lo voy a poner ya. Pero no quiero llevar si está la de esta, sino para volver a poner la de esta. Hay un destito, van para allá. Estoy muy cerca de la de esta y no creo que haya mucha gente por esta parte. Ya me salí de esta parte. Y ves, hay gente ahí. A ver. Ahora voy a poner la de esta. Aquí. Se me fue la vida. Es como el Fortnite. Ya se acabó. Eso era... Perdón por Dios, ya. Eso era la fogata. Ya no está, la agarra. Eso era la fogata de
Es la fogata. Perdón, es la fogata de, de Free Fire. La de Fortnite es mucho más diferente, pero esta de Free Fire. Bueno, vámonos para acá. Voy a intentar ganar esta partida. Lo vamos a hacer un rato más. Ya me acabo de hacer otro kill con el sniper. Un headshot. Me acabo de hacer otro. Hay un carro ahí. Quedamos 9 y he matado 4. Por eso me voy a quedar con la K. Por si vienen de cuerpo. Si me vienen de enfrente para la K. Y me están disparando de lejos, la agarro franco y ya. Pues, no me acerques a esa cosa, porque esa cosa te hace echar daño. Me acaban de matar. El nombre que está abajo.